sini hani bagai sing oba movement khayo sini sarno sing logi ro je sini phantong sak sing roi thangnai logi oba hai ano khe boroni har borno bai kan ro khe sing kaka to Shilong ngo tongo oba hai ke sing khabai khubai sini takuk no sing lamjak somni tai logi ri nani bagai sing phai tongo ano ke Shilong Tiprajwk rok tini David Murasing Choba no Nokgwi belakheno kha khamlai kok Kwlaikha tam hingke tini Tiprasha hinjaknai likurokno tini kebono kebo yachi sulai manamlai tongo kebono kebo yachi sulai munilai tongo abahai rokno tui tini abahai rokno tui no Shilong ni Tiprajwk hinjaknai rok belakheno kha khamani kok Kwlaikha lukurokni bskango tini abahai rokno tui no tini hastini lukurok chung Tiprasha hinjaknai rok tini belakheno kha hamya onglayu tini aboni bagino chung yapri kaisa thanjakhai kok salai manya haini bagino chung tini tolawok kalainani nango keboba tini nokhung hukung khibilai nok nokhung chugyani bagai nokhung khibiwui tini phatar hasti rogo thangi malkhung rok motholainani nango phiaba tini o malkhung mothornai kri nokhung chugya lukurok si tini obahaike chubawoi tong hingkai tini neta hinjaknai rokni bisingtibo obahaike no chubanani nango jotono yapri kaisa khai yapri selainani nango tini neta hinjaknai rok kebono ba kebo tini kebono ba hamjaklayo kebono ba khibilayo sabono ba hamjak sabono ba khibi hai hirino tini Shilongni bori bodol hayakeba Tiprajwk hinjaknai rok tini lukurokni bskango phai kokthum thumnai koktoma thumnai rokni bskango phai no tini mohai kok sawi khnarika kok asarkha kok kaham lam kaham sawi no tini Tiprasha lukurokno hastini lukurokno tini kok asarmani koktoma ba sai phaika Shilongni Tiprajwk hinjaknai rokni bising mokolni Mwktwi Kwlaikha Shilongni Tiprajwk rokni bisingo tini hawo Mwktwi Kwlaikha bai tini mohaike Tiprasha rokni thangnani lama norokno kubuini lama himnai nono simino kaisa puito khai mano chung nini greta tipralen hinmani yak urogobo chung tini naino tongu nini o tipraleni khorang greta tipraleni khorang chung Shilongo tongui phano nini khorang rokno chung nai horonyo tongo phiaba tini joto Tiprasha lukurokno mohaike Tipralen greta tipralen hilaino khorang ti salaina nango yapri selaina nango umai haike mannai hinino tini o Shilongni Tiprajwk rokni bisingti Mwktwi Kwlaikha lukurokni bskango sawi khnarimani koktoma tamki tini obo orono sai khnarika David Murasingni khaklabo tini thuyok phano thui klai phano chung mohaikeno Choba khainini nangnai sini manthai shoktai rokno nanani hingke hai hinino tini David Murasingni bskango o Tiprajwk rok kok sai khanarimani tini o David Murasingni bskango no tini malaikha keno tini chibai nalai tini bini mokolni Mwktwi Kwlaimani o Tiprajwkni mokolni Mwktwi phiaba obono lukurokni bisingtwi tabuk belakheno wanamu halbaijak hastini lukurokni bisingtibo belaino wanamu hablaijak tini hastini lukurokni bisingtibo Mwktwi Kwlaikha hawo tini Shilongni bri bodol hinjaknai rok hayakeba buma hinjaknai rok buma tongkhang kaise tini nokhung hukung rok khogo buma kri hingke nokhung hukung khaimanglak tini kuchuk bo kaimanglak obahaikeno tolak klai thangnai tini mahaikeno Tiprajwk rokni bisingti kok kasarjakha lukurokno tamungke tini mahai Choba rokno pholokdi ta barardi chung tini chini manthai soktai laibuma rokno tisawai talangnani hingkai chung mohai Choba khaino nanani nangnai manthai rokno segaino nanani nangnai kebono no toniri phaiglak hinino tini Shilong hastini lukurokni bisingti Shilong hastini Tiprasha lukurokni bisingti o kok kasarjakha hastini Tiprasha lukurokno tamo wan choi bini loge tini hingka sagra belakhena hambai takungno sing sini hani bagai sing oba movement khayo sini sarno sing logi ro je sini phantong sak sing
rui thang nai logi apa hai Ano khe boroni har borok bai khem rok khe. sung ka to Shilong lo tongo apa hai ke sung khabai kubai chini takuk no sung lamjak sobne ni tai logi ri nani bagai sung phai tongo Ano ke Shilong jara bono logeri nai je mansa kamani wan chobi. je man sak sung wan sok jak nungle Pani jona thangnai borok. nungle bahima tongha je bo mo hai stem na mane ni khawta wan chu ani khawa phaka to ang belai kheno obo kaham ma tongkha obo hai nong nani nango sung joto no logi ri nani nango nung lukrong tam kacana musung sin chana singte lukurok nang obo no kesar nani musungo sini dopa sini saki sung joto no thui kaisa sini sar omo suke bo sikri phas khlai bini bebak no bo bihek besar no kuk ma pha joto no bo ya kari nai om suke bo hani bagai sini man thai sok tai rok ni bagai bo om suke yapri ri to mani jago sini jati dopa sini borok no ang kesar nani musungo norok bo logire di norok ni je phan tong sak norok ni je langma tong sak sini je man thai rok no man ya sak singo ba hai no movement khlai thangnai ang obo no sini dopa sini jati rok no ang kesar nani musungo obo no ni sin mong gise ani sini mong ka to saito lakshmi debarma ang jirania tai champon nogor a jagani borok